Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau Samson Lolo, pea mo haʻa taki lotu. Pea ʻoku ou kole ke tuʻunga atu ʻa e fakahoko fatongia ni, fakatapu ko ia, kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e talitali lelei mo fiefia ki ha laumālie pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope, ʻi he polokalama angamaheni vahevahe lēsoni ʻo e uike ni. Talitali lelei foki ki he ongo tangata ni, ki he faifekau, Faifekau Samson Lolo. Pea pehē foki ki he ʻeletā taki ʻo e Siasi Misipa, ia Peseti Lātū. Ongo tangata, ʻoku ou lau ko e koloa, pea mo e tāpuaki, ʻa ʻeku maʻu faingamālie, ke vahevahe ai pea mo kimoua ʻi he folofola ʻa e ʻEiki. Mālō ʻa e feilaulau taimi. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ke kau ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau ngāue ni. Pea ke ne huluhulu mo tataki ʻa ʻetau vahevahe ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko. Pea ka ʻi ai ha lea ai ʻe tō ki tuʻa, ʻoku ou kole ke mou hanga muʻa ʻo fakamolemoleʻi ange kimautolu. Kae kimuʻa ai, fakaafeʻi ʻa e tangataʻeiki faifekau, Samson Lolo, ke ne tataki ʻa kitautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻEiki, ʻuhinga ko e houa fakakoloa ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki e faʻahinga ʻo e tangata ʻaki e mānava ʻo e moʻui. Mau fakamālō ʻEiki, ʻuhinga ko hoʻo fie meʻangāue ʻaki kimautolu he houa ni, ke mau talaki atu hoʻo folofola. Kimuʻa ke mau ako hoʻo folofola, mau ongoʻi ʻa e tete pea mo e manavahē ʻiate kimautolu ʻEiki. ʻUhinga ko e folofola ʻa e ʻAfiona ʻEiki ʻoku māʻoniʻoni. Mau lotu atu ʻEiki ʻo kole ʻa e mālohi. Tangata kimautolu pea fanga tangata ʻemau ʻilo. ʻI he mahino, ʻi he aʻusia, ʻi he lea. Ko ia ʻoku mau kole ʻEiki ke ke fakalea kimautolu ʻi he houa ni. Tāpuekina e toketā pea mo e tataki ʻoku fakahoko. Tāpuekina e ʻeletā ʻEiki. Pea mo au ʻuhinga ko kimaua te ma fakahāsino atu mo fakaloloto ʻa hoʻo folofola ʻi he houa ni. Tuku pē muʻa ʻEiki ke ke lea ʻiate kimautolu. Ke aʻu atu e pōpoaki ki ho kakai. Pea tuku pē ʻEiki kapau ʻe ʻi ai ha ngāue te mau fakahoko ke ke lāngilangi tokotaha pē koe ai. Pea tāpuekina e kau fanongo ʻEiki. Pea mo e folofola te mau ako ki ai ʻi he houa ni ʻEiki. Ko ʻemau lotu pē ia. Ke hoko ia ko e fakakoloa, ko e fakahōifua. Kae sino e meʻa ʻEiki. Ke mateuteu ai kimautolu. Ka mei he fononga pilikimi ʻoku mau fai ka mei taimi ki ʻitāniti. Tuku ke tau ako pea mo koe ʻEiki he houa ni, pea ʻemau lotu mo e hū ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito, ʻe faifekau, ʻemau lotu. Ko e uike ua foki eni, ʻi he uike 13 ʻo e kuata fakaʻosi ʻo e lēsoni ʻo e 2021. Kimuʻa ke tau hoko atu ki hono talanoaʻi ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, moʻoni ʻaupito tangataʻeiki faifekau, ko e lēsoni uike ni, ko e lēsoni ʻoku anoano fakailifia, ʻo loloto hono kakano. Kae kimuʻa ke tau hoko atu ki ai, kole pē muʻa ke mou ʻomai pē ha kiʻi manatu, fekauʻaki pea mo e lēsoni uike kuo ʻosi, ke hokohoko lelei ai pē ʻetau hoko atu ki he lēsoni ʻo e uike ni, kimuʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni ʻo e uike ni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻe Peni, kae tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu ʻoku ke kamata ʻaki ʻetau ako ʻi he houa ni. Tuku pē ke u fakamalumalu atu ai. Kae tuku ke u kamata atu ʻe au fakakaukau ko eni. ʻOku ou tui ko e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi ko e foundation ia ki heʻetau lēsoni ʻaho ni. ʻOku mahuʻingaʻia au ʻi he veesi tefito ʻo e uike kuo ʻosi. ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 8. Ko ia ʻoku ʻikai ʻofa, ʻoku ʻikai ʻiloʻi ʻe ia ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua, ko e ʻofa. ʻOku fie fakamamafa pē au ia heni he ko eni, ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu mai ko ē ke tau mahinoʻi e lēsoni ʻi he ʻaho ni e fakakaukau ko eni. Ko ia ʻoku ʻikai ʻofa, ʻoku ʻikai ʻiloʻi ʻe ia ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua, ko e ʻofa. Ko e pēsona. ʻA ia ko e essence ʻo e ʻOtua ia ko e ʻofa. ʻA ia ko e meʻa, ko ia ko e ʻofa, pea ko e natula ko ē ʻo e ʻofa, ke ʻofaʻi. ʻA ia leva, tau fakamamafa kitautolu he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka moʻoni ia, ʻa ia leva ʻoku ne ʻomai ʻe ia kiate au e fakakaukau ko eni. He ʻikai ke tau lava tautolu ʻo foaki ha meʻa ʻoku ʻikai ke tau maʻu. ʻA ia kapau ko e essence ko e ʻOtua ko e ʻofa, ʻoku ou fiemaʻu ke maʻu ʻe au e ʻOtua he ko ia, ko e ʻofa ia. Pea ke u lava foaki Kuo pau ke u ʻuluaki maʻu e ʻofa. He ʻikai ke u lava fai ha ʻofa, kuo pau ke u maʻu ia ʻe au. Kae ʻoua muʻa naʻa tau maʻu hala. ʻUhinga pē, ʻOtua ko e ʻofa, ʻofa, ʻofa. He ʻoku kehe ʻOtua ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku fie fakamahino pē au ia heni, ʻuhinga he ko e lēsoni ko eni foki hangē ʻoku meimei fakalifi au ʻi heni. He ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, kae manatuʻi ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. He is just and holy, pea ʻoku māʻoniʻoni ʻa ʻene fai tuʻutuʻuni. ʻOku meesi he taimi tatau. Ka ʻoku ʻuhinga ko ʻene fai fakamaau, ʻoku ʻasi ʻetau lēsoni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku fai fakamaau ai ʻa e ʻOtua, ko ʻene fakahoʻata mai ʻa hono ʻulungaanga just and mercy. ʻOku ʻofa, pea ʻoku angatonu e ʻOtua. ʻOua naʻa tau maʻu hala ko e ʻOtua. Naʻa ku fanongo he uike kuo ʻosi, ko e kiʻi motuʻa, naʻa ne lea mai he ope pea ne pehē. Naʻe tukuakiʻi hala ia, tukuakiʻi loia ʻe he niʻihi. Pea ko ʻene lea naʻe pehē ni, akonaki. Ko e kiʻi motuʻa angalelei pē au ia. Motuʻa pē au ʻoku ou ʻofa. Ka ʻoku ʻikai ko ha vale au. Ko ʻeku fakamolemole ko eni, ngata ai. Ka mou toe fai ha meʻa, te tau aʻu ki he fei, te u ʻoatu e meʻa ko ē ke mou loto ki ai. Ko ia naʻa tau maʻu hala he ʻulungaanga ʻOtua ʻofa, ko ʻetau fakakaukau ʻOtua, foʻi faʻahi pē taha ʻoku haʻu mei ai. Ko e ke toe ʻi ai haʻane houhau ʻana. ʻOku fakatokanga pē au ko e ʻOtua ʻoku ʻofa he taimi tatau ko ʻene houhau pea mo ʻene fai fakamaau, ko e fakahoʻata mai ia ʻa hono ʻulungaanga ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku just. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia Peni ʻoku ou fie lave ki ai. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, tangataʻeiki faifekau. ʻEletā, fakamolemole. Kole pē, fakamālō atu he ngaahi tala fakatapu kakato kuo kamata ki he polokalama. Ka ta pē muʻa ki he kiʻi motuʻa tuʻa taʻeʻiloa ko eni ke fai pē ha fakalavelave ki he mahuʻinga mo e ngaahi lēsoni naʻa tau situʻa. Hangē pē ko e meʻa kuo lave ki ai e faifekau. ʻOku ou tui ko e uho pē eni, pe ko e kakano pē eni ia ʻo e folofola. ʻA e ʻofa, talanoa ki ai. ʻOku ʻi ai pē kiʻi meʻa ʻoku ou toʻo mai mei ai he uike kuo ʻosi naʻe toʻo ai e fakakaukau. Naʻe tokaʻafio pē ʻOtua ia ʻa e meʻa ko ē, ʻa e fili fehālaaki ko ē, ʻe ʻamanaki fai he faʻahinga tangata. Ka naʻa ne hanga pē ia ʻo, naʻa ne ʻafioʻi pē ia, it's gonna be a high risk. Ka naʻa ne kei hanga pē ia ʻo ʻomai ʻa e fili ko ē, ke tau taʻu ko ē ke fai ʻetau fili. Pea kiate au ko e loloto ko ē ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻOtua e tuʻunga te tau aʻu ki ai. Ka naʻa ne kei hanga pē ke tukuange mai pē ke tau kei fili tauʻatāina. Pea ʻi he taimi tatau ʻoku ou fakakaukau ki he meʻa ko eni. Naʻe lave e faifekau ki he justice, ki he fakamaau totonu. ʻOku ou sio ki he tafaʻaki ko eni, ko e ʻulungaanga ʻofa ʻa e ʻOtua, hangē kuo ʻomai ia, we put it on trial, God's loving character. Ko e taimi kotoa pē ʻoku fai ha fili fehālaaki, ʻoku ou tuʻu au ʻi he tafaʻaki ko ē ʻo Lusefā, manatuʻi ko e talu mei he kamataʻanga mei hēvani, hanga ʻe Lusefā ʻo tukuakiʻi hala ʻa e ʻOtua, fekauʻaki pea mo hono ʻulungaanga, mo ʻene fono. Taimi kotoa pē ʻoku fai ha fili fehālaaki, ʻoku ou kau au ki hono poupou ʻa Lusefā. Naʻe lave e lēsoni he uike kuo ʻosi ki he meʻa ko e talangofua. Ko e tuʻu mahuʻinga pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, ko e ʻofa, mātuʻaki fiemaʻu ke tau fakafetongi pē ʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, neongo naʻa ne ʻafioʻi ʻa e tuʻunga te tau aʻu ki ai, ka naʻa ne kei tuku mai pē ke tau fili tauʻatāina. Pea kiate au ko e konga e ʻofa ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi. Mālō Toketā. Mālō ʻaupito tangata ʻa e vahevahe lelei, pea ʻoku kamata māfana pē lēsoni ʻi hoʻomou vahevahe manatu ki he uike kuo ʻosi. Pea ko e loto mo e fakaʻamu ke aʻu e kakano e lēsoni ki he kau fanongo, he ko e lēsoni fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻaupito e uike ni. Ko e lēsoni e uike ni, ko e lēsoni fekauʻaki pea mo e lēsoni te tau ako pea mei he hisitōlia fakatatau kia Mōsese. Te u lau pē veesi ʻoku fakamaʻunga ki ai ʻa e lēsoni ʻo e uike ni, ke kinikini atu, pea toki fai atu e ngaahi fehuʻi. 2 Kolinitō vahe 10 veesi 3 pea mo e 4, tuku ke u lau, ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻa nau kai kotoa pē ʻi he meʻakai fakalaumālie pē taha. Pea naʻa nau inu kotoa pē ʻi he inu fakalaumālie pē taha. Naʻa nau inu mei he maka fakalaumālie ko ia naʻe muimui ʻiate kinautolu, pea ko e maka ko ia ko Kalaisi. ʻOku kamata e tohi ʻa Teutalōnome, vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki, ʻoku kamata ki ai e ngaahi kupukupuʻi lea ko eni. Ko eni ʻa e ngaahi lea naʻe lea ʻaki ʻe Mōsese ki ʻIsileli kotoa. Pea telia naʻa tau pehē ko e tohi ia Teutalōnome, ko e tohi ia fekauʻaki mo Mōsese, ʻikai ʻaupito, ʻaupito. Ko e tohi ia ʻa Teutalōnome, ʻo hangē pē ko e kotoa ʻo e ngaahi tohi he folofola, ko e tohi ia ko ia, ko e tohi pē ia fekauʻaki pea mo Kalaisi. ʻĒmeni. Ka ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa heni ʻoku fiemaʻu ke mahino mo mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu, he taimi ʻoku tau foki ki he tohi ʻa Teutalōnome. He ko e foki ki he tohi ʻa Teutalōnome, ko e foki ki he hisitōlia. Ka ko e meʻakai fakalaumālie naʻe ʻatā ki he fānau ʻa ʻIsileli he kuohili, ko e meʻakai fakalaumālie ko ia ʻoku ʻatā kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko e meʻa inu fakalaumālie naʻe ʻatā ki he fānau ʻa ʻIsileli he kuohili, ʻoku ʻatā e meʻa inu fakalaumālie ko ia kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko e maka naʻe muimui he fānau ʻa ʻIsileli he kuohili, ʻoku ʻatā pea mo e maka ko ia kiate kitautolu he ʻaho ni. Ka ko eni, telia naʻa tau taʻetokanga ʻo taʻeako fekauʻaki pea mo e hisitōlia, ki he takihala, ki he fakahinohino, ki he tataki, ki he maluʻi ʻa e maka ko ia ki he fānau ʻa ʻIsileli he kuohili, ʻo nau aʻu mai ki he taimi tuʻu teuteu pē ke hū atu ki he fonua talaʻofa. ʻOku haʻu e siasi he taimi ni ʻo aʻu mai ki he tuʻunga ʻoku nau tuʻu teuteu hū atu ki he fonua talaʻofa. Ko e taʻetokanga, pea mo e loto siʻi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli he kuohili, ka tau taʻetokanga ki he hisitōlia ko ia, we are prone to make the same mistake he taimi ni. Sai, ka ko eni. Ko ʻetau ako hisitōlia, ko ʻetau ako ka ha kiʻi leka. Ko Mōsese, ko e fuʻu pita ia he folofola. Telia naʻa tau maʻu hala. Ko e saianiti ʻa Mōsese he folofola. ʻOku tataha pē ʻa Mōsese mei heʻene hiki ʻa e ʻuluaki tohi ʻe nima, tau ki he ngaahi ʻaho pea toki pekia ʻa Sīsū heʻene ʻasi fakataha mo ʻIlaisiā kia Sīsū, ʻalu ʻo tau ki he tohi ʻa Fakahā, ʻoku talanoa pē ka fekauʻaki ki he hiva ʻa Mōsese pea mo e Lami. Ko eni, ko e talanoa fekauʻaki mo e hisitōlia ko eni kia Mōsese, ʻoku ʻikai ke tau talanoa ha kiʻi tangata noaʻia ʻa Mōsese. He's a big man in the Bible. And he has big messages ke ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. Ka ko eni, maʻu e tukulotoʻi ʻa e hisitōlia mo Mōsese, ko e koloa ke tau ako mei ai, heʻetau teuteu ke tau hū atu ki he fonua talaʻofa, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai e lēsoni ʻo e uike ni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, te u hoko atu ai pē ki he ʻaho ʻuluaki. Makatuʻi Faifekau, fakamolemole. Fakatalanoa mai ange ki he ʻulungaanga naʻe fai ʻaki ʻe Mōsese ʻa ʻene tataki ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Mālō ʻaupito Toketā, ē. ʻOku fakamālō atu hoʻo hanga ʻo ʻomai ʻa e foundation ko eni ʻa Mōsese. He's everywhere in the Bible. Pea ʻoku ʻikai ko ha kiʻi Mōsese ia. Pea ʻoku ʻikai ko e toki tohi pē ko eni hangē lave ki ai, tau toki ako ki ai. Ko Mōsese ne ʻomai hotau kamataʻanga. Our identity, Mōsese naʻa ne hanga ʻo ʻomai mei he ʻuluaki kamataʻanga pē. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai ko ʻetau haʻu mei fē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai, pea ko e ʻai ke tau ʻalu koā ki fē. Mōsese. ʻOku ou fakafetaʻi au ia, mahalo ko e hā e ʻulungaanga ʻo Mōsese. Fakafetaʻi au ia, ko e mana ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻia Mōsese. ʻA e founga ko eni naʻa ne tataki ʻaki. Kau tuku muʻa ke u ʻomai ange, he ʻikai ke tau, ko e veesi ko eni ʻoku fakatefito ai ia ʻi he vahe 32 ʻo ʻEkisoto, veesi 29 ki he 32. Te u toki lau fakaʻosi ʻe au ia ē. Ka ʻoku ou fie ʻomai ia ko Mōsese, toʻo mei he vai. Toʻo mei he vai ʻa Mōsese. Ko Mōsese eni tau, naʻe toʻo ia mei he vai. Ko hono tuofefine pē naʻa ne ofongi, ʻo ʻave pē ʻo toe tauhi ʻene faʻē. ʻEkisoto vahe 2, ʻuluaki taʻu 40 ʻa Mōsese, luelue mai ʻa Mōsese, vakai atu ki ha tangata ʻIsipite, ʻoku ne fakamamahiʻi mai taha hono ngaahi fanga tokoua. Tāmateʻi ʻe Mōsese. Tāmateʻi ʻe Mōsese tangata ʻIsipite ʻo tanu he kelekele. Hola Mōsese. Taʻu hono 40 hono ua, ʻalu ʻa Mōsese ʻo tauhi sipi. Tauhi sipi ʻa Mōsese, ui ai ʻe he ʻOtua. ʻEkisoto vahe 4. Talaange ʻe Mōsese. Kiʻi hangē eni ko e ha kiʻi fefaʻuhi ʻa e ʻOtua mo Mōsese. ʻAlu ʻo ʻomai hoku kakai, Mōsese. Fili ha taha. ʻOku ou vale au. Ko e kiʻi poto he lea. Talaange ʻe he ʻOtua, ʻalu, te u ʻiate koe. Talaange ʻe Mōsese, fili ha taha. Sai, te u hanga ʻo ʻoatu e lea ki ho ngutu pea te u ʻiate koe, pea ko e ho tokoua ko ē ke ne fai e lea. Naʻe ʻikai ke pehē ange ʻa Mōsese, ʻio, manatuʻi ko e ʻai meʻa ke taki ʻa e fuʻu toko 2 miliona. Kapau naʻe ko e ʻai meʻa kiate au, ʻosi tuʻu au ia, ʻalu. Fie taki au. Ka ko Mōsese naʻe tāmate. Pea ʻalu ʻa Mōsese ʻo tauhi sipi. Pea ʻoku tau sio ko eni ki he ʻulungaanga naʻa ne hanga ʻo fakahoko ʻaki eni. Ka tuku ke u lau atu e veesi 30 ki hono 32, ʻo e vahe 32. Pea pongipongi ai hake naʻe pehē ʻe Mōsese ki he kakai, Kuo mou fai ʻa e angahala lahi, pea ko eni te u ʻalu hake kia Sihova, heiʻilo pe te u lavaʻi ke fai ʻa e fakalelei ʻi hoʻomou angahala. Pea naʻe toe ʻalu ʻa Mōsese kia Sihova ʻo ne pehē, ʻOiauē, kuo fai ʻa e angahala lahi ʻe he kakai ni, pea kuo ngaohi honau ngaahi ʻotua koula. Ka ko eni, kapau ʻe lelei te ke fakamolemole ʻenau angahala, pea kapau ʻe ʻikai, ʻoku ou kole kiate koe, tāmateʻi au mei hoʻo tohi, ʻa ia kuo ke tohi. Mōsese tāmate eni, ʻoku fakatapu. Mōsese tauhi sipi eni, Mōsese eni vale he lea. Fakaʻakiʻaki mui. Mōsese tatau pē eni. ʻUhi he ʻOtua. ʻIkai ke kau ʻa Mōsese he angahala. Angahala fuʻu toko kakai ko eni kātoa. Nau faʻu ʻa e kiʻi pulu, ʻa e beast, ʻīmisi. Hili pē ʻenau fakapapau. Ko ia kotoa pē folofola ʻa e ʻOtua te mau fai. ʻEkisotosi. ʻEkisotosi 20 veesi 22 mo e ki he 23, talaange ʻe he ʻOtua, heʻikai te mou faʻu ha meʻa fakatātā koula, pe meʻa fakatātā siliva lotu ki ai. Hili pē ʻenau fakapapau. Ko ia kotoa pē te ke lea ki ai te mau fai. ʻE tonu ke nau ʻauha kotoa. Talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, te u hanga ʻo fakatupu e puleʻanga foʻou ʻia koe. Talaange ʻe Mōsese, ʻikai, fēfē hoʻo ongo fanongo mai ʻa ʻIsipite. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga au ia ai, ʻa e ʻulungaanga ʻo Mōsese. Naʻa ne maʻu mei fē? ʻIlo pē tautolu e ʻātakai naʻe akoʻi mei ai. Liʻaki ʻe ia mo e tuʻi ʻIsipite. Haʻu ʻo tauhi sipi, ʻoku ou fakatokangaʻi ko e kau taki kotoa ʻa ʻIsileli ʻo aʻu ē kia Sīsū, ko e kau tauhi sipi, lea ko e tauhi sipi lelei. Tā ko e meʻa ʻoku totonu ke tau ō ki he tauhi sipi. Ka tau toki lava ʻo, ke te maʻu e ʻofa ke te lava ʻo feilaulau. Ko e kole ko ē ʻa Mōsese, tuʻu he vahaʻa ʻo e kakai mo e ʻOtua. Ko e taipe eni ʻo Sīsū Kalaisi. Kole ʻa e fakaloloa pea ko ha meesi. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki he fakamolemole, ko e lea tatau ia tupea. ʻOtua, ke ke fua ʻa e angahala. He ko hai te ne toe fua ʻetau angahala? Angahala kātoa, ka ko e ʻOtua pē taha. Pea ko eni ʻoku haʻu mei ai ʻa e lea ko eni ʻoku tau ngāueʻaki ko e substitution. Ke hanga he ʻOtua ʻo tokonaki mai ha taha ke ne fai hotau fakamoʻui. Mōsese eni, ko e ʻulungaanga mei fē? Fakafetaʻi pē ko e ngāue ʻa e ʻOtua he tangata ko eni, mo e tuʻunga naʻa ne ʻi ai. Ko e founga ē naʻa ne hanga ʻo tataki ʻaki e fānau ʻa ʻIsileli. Tuʻu ko e fakalaloa, ko e taipe ʻo Sīsū. Mahalo ʻoku ou toki taha toʻo ai pē mei ai haʻane lēsoni ē toketā. Mālō ʻaupito e faifekau e talanoa mahino. ʻEletā fakamolemole. Ko e hā nai e founga ʻoku tatau ai ʻa Mōsese pea mo hotau ʻEiki Huhuʻi? Pea ko e hā e lēsoni ʻoku tau lava ʻo ako mei ai? Fakamālō ʻaupito e toketā ki he, ko e tuku e fehuʻi mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito eni. Pea fakafetaʻi ki he ʻOtua, tau kau fakataha mo e faifekau. Hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻanenai faifekau, ko e taha foki eni ia ha lēsoni mātuʻaki loloto, mātuʻaki mahuʻinga. Pea ne hangē ko ʻeku kiʻi nevesi he ʻomai ʻa e fatongia. Kae kehe, ʻoku ou loto pē ke tau tomuʻa ʻuhinga ko ē ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku ʻasi mai ko ē he tohi ko ē ʻa ʻUluaki Pita vahe 2 veesi 24. Ka te u lau atu e veesi. ʻA ia naʻa ne fua toko taha pē ʻe ia ʻi hono sino ʻoʻona ʻetau ngaahi hia ki he ʻakau. Koeʻuhi ʻi heʻetau tauʻatāina, koeʻuhi ʻi heʻetau tauʻatāina mei he angahala, ke tau moʻui ki he māʻoniʻoni, pea ko e meʻa ʻi hono ngaahi tā, kuo tau moʻui ai. Tau ʻilo kotoa pē ko e founga eni ko ē ʻa e ʻOtua pē ko ē naʻe fakafōtunga mai ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku mālie he ko e taimi ko ē naʻa ku fakatokangaʻi foki ʻoku tau ako ki he tohi ko ē ʻa Teutalōnome. Naʻa ku pehē, kau eni he tohi ko ē ke hangē taʻeoli nai, pe ko e hā. Hā nai e meʻa fēfē te tau ako mei he tohi ko eni. I must admit, ka ko e ʻoku lahi ngaahi meʻa ia, tau toe fitu ki he ngaahi lēsoni te tau ako mei he, ʻe lava ke ʻaonga ki heʻetau fononga pilikimi fai taimi. Kae kehe, foki mai ki he fehuʻi. Ko e founga ia ʻa Sīsū. Pea ʻasi pē he taha ko eni ngaahi lēkooti ko eni ʻa Mōsese he taha ngaahi tohi ko eni he kamataʻanga. ʻA e founga Talu pē mei he kamataʻanga mei he hinga ko ē ʻuluaki ongo mātuʻa, naʻe hanga pē ʻOtua ʻo ʻomai e founga, ke lava ke tau hanga ʻo mahinoʻi ai, ko e founga ʻe lava ʻo fai hono fakamolemole e angahala. Pau pē ke fai feilaulau, pau pē ke mate, kae lava ke fai fakamolemole. Pea ne aʻu mai ko ē ki he tuʻunga ko eni, ʻoku tau sio ki he moʻui ʻa Mōsese mo e founga ʻa Mōsese, meʻa naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai. Taimi naʻe hifo ʻa Mōsese ko ē mei he moʻunga pea mo e fekau. ʻI heʻene ʻita lahi, ʻi he angahala ko eni kuo fai ʻe he fānau ʻIsileli. Pea hangehangē nai, kuo ongoʻi pē ʻe Mōsese he taimi ko eni, ngalingali ko ia tokotaha pē eni ʻoku ne fua tokotaha. He taimi tatau, naʻa ne fai hono fatongia he tohi ko ē Hepelū vahe 7 veesi 25, konga kimui e veesi ʻoku ne pehē mai. Ko e meʻa ʻi heʻene moʻui maʻu pē ke hūfaki ʻa kitautolu. ʻIkai ngata pē ʻi he lotu, pea mo e tautapa ʻa Mōsese fekauʻaki mo e fānau ko ē ʻa ʻIsileli ʻoku hangē ko ʻenau talangataʻa. Ka naʻe loto ʻa Mōsese ia ke tukuange ʻene moʻui ke feilaulau. Pea ko e tuʻu he founga ko eni, ʻikai ke toe kehe mei he founga ko eni. ʻOku tau talanoa ko ē mo e founga ko ē ʻa Kalaisi. Pea ʻoku talamai pē ʻe he kaunanga ko mahuʻinga he konga ko eni, toketā kae ʻumaʻā e faifekau. ʻI he taimi tatau hoko e meʻa ko eni, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻoni ʻa e ʻofa moʻoni ʻa Mōsese ʻi he fānau ʻa ʻIsileli. Pea ko e tuʻu ko e lēsoni ko ē, kapau ko ha lēsoni ke tau ako mei heni. Kiate au, kuo ʻomai ha fatongia ke u fakahoko maʻa e ʻOtua ʻi hono siasi. Mātuʻaki fiemaʻu ke u hanga ʻo siviʻi hoku loto. Ko e hā e motive, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou fai ai e ngāue. ʻOku ou fai nai e ngāue ko eni ko e ʻofa moʻoni, pe ʻoku ou fai pē ngāue ko e ʻuhinga ko e fatongia, fai fatongia pē ngāue. Pea ko e tuʻunga naʻe aʻu ki ai e moʻui ʻa Mōsese, ʻafio he ʻOtua, kuo ne hanga ʻo fakamoʻoni, ʻofa moʻoni moʻoni ʻa Mōsese he fānau ʻIsileli. ʻO ne loto pē ke feilaulau ʻene moʻui. Pea mahalo ko e konga ia ʻoku ou loto ke u lave ki ai, toketā, mālō. Mālō ʻaupito e ongo tangata, pea ʻoku fuʻu māfana ʻaupito he fakakaukau. ʻI hoʻomo fakamatala, ʻoku ou nofo fakakaukau ki he natula fetauhiʻaki he anga e fononga. He natula fetauhiʻaki he anga e fononga. He ko e kole ko ē ʻa Mōsese, ʻi he veesi ko ē naʻe lau, ʻEkisoto vahe 32, veesi 32, ko ʻene kole ke pehē, kapau ʻe lelei ke ke fakamolemole. ʻA ia naʻe talanoa ki ai e faifekau, fekauʻaki ko ē. Toʻo atu ʻe koe ʻa e angahala. Ko e angahala ʻa e kau tama ko ē, ʻEiki, toʻo ʻe koe ʻenau angahala. Pea kapau ʻoku ʻikai, toʻo ʻe koe hoku hingoa mei he tohi moʻui. Ka ʻoku sio ki he natula fetauhiʻaki he anga e fononga ʻa e siasi. Kapau ʻe pehē ʻetau fetauhiʻaki, to one and each other. Ke u lava loto pehē. ʻEiki, toʻo atu ʻe koe e angahala ʻa Pēseti. Pea ka ʻikai, ke lava ia, toʻo ko hoku hingoa pea mei he tohi ʻo e moʻui. Pea kapau te u pehē atu au kia koe Pēseti, pea ke pehē mai koe Pēseti kiate au, pea u pehē au ki he faifekau, pea pehē mai. If everyone in the church behaves like this. Ka ʻi ai ha ka lava e taha kotoa pē siasi ʻo tauhi vā pehē ni. Manu. Meʻa maʻamaʻa moʻoni ko ʻetau fononga ʻoku fai. Talanoa pē ai fekauʻaki pea mo e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai Pēseti, fekauʻaki pea mo e motive, ʻa e fetauhiʻaki ko eni. ʻI ha taimi kehe tau toki fakaloloto ai ʻa e talanoa. Ka tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko. Faifekau, fakamolemole. Talanoa mai ange ki he taʻu ʻe 40 ʻoku hā ʻi he tohi ʻa Teutalōnome. Pea mo hono mahuʻinga ki he tui ʻa e Kalisitiane. Mālō ʻaupito, ē. Ko e tuku pē muʻa kau lau atu ʻa Teutalōnome vahe 1 veesi 1 ki hono 6. Ko eni ʻa e ngaahi lea naʻe lea ʻaki ʻe Mōsese ki ʻIsileli kotoa pē ʻi he potu mai ʻo Soatani ʻi he toafa, ʻi he toafa ʻoku hangatonu ki he Tahi Kulokula, ʻi he vahaʻa ʻo Palani, mo Tofeli, mo Lepani, mo Heseloti, mo Tesapi. Ko e fonongaʻanga ia ʻo e ʻaho ʻe 41 mei Holepi, ʻi he hala ʻo e moʻunga ko Seia ki Ketesipania. Ka naʻe hoko ʻo pehē ʻi he 40 taʻu, ʻi hono 11 ʻo e māhina, ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e māhina, naʻe lea ʻa Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻo fakatatau ki he meʻa kotoa pē naʻe fekau atu ʻe Sihova kiate kinautolu. Sai, kamata pē eni ia mei Holepi ʻaho ʻuluaki. Manatuʻi ko eni naʻe fai ai e fuakava ko ē ʻa Sihova pea mo e fānau. Te mou hoko ko e puleʻanga eni ʻo e kau taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki. ʻA ia ʻoku kamata pē mei he ʻaho ko ē naʻe fakahingoa ko ē ʻe Mōsese. Ko e kakato eni e taʻu ʻe 40. Sai, ko e hā hono mahuʻinga ʻo e taʻu ʻe 40? ʻOku ou tui ʻoku ʻomai kitautolu ke tau hoko atu he ʻaho Pulelulu. Ka ʻoku ou fie talanoa ko e mahuʻinga ʻo e kakato ko eni ʻo e taʻu ʻe 40. ʻOku mahuʻinga. Ko e kotoa ʻo e ngaahi kikite kotoa he folofola ʻoku vete ʻaki e principle ko eni. Ko e Nōmipa vahe 14, veesi ʻe 34, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ai ko e ʻaho ʻe taha ki he taʻu ʻe taha. ʻE fakatatau ki he ngaahi ʻaho ʻa ia naʻa mou mataki ai ʻa e fonua. ʻIo, ko e ʻaho ʻe 40, ko e ʻaho takitaha ki he taʻu ʻe taha. ʻIo, ko e taʻu ʻe 40, te mou fua hoʻomou angahala pea te mou ʻilo ai ʻa ʻeku fakamamahi. Ē? ʻA ia leva, ko eni leva ʻoku fakatefito mai, ko e tau ngāueʻaki eni Nōmipa vahe 14 veesi 34. Ko eni e principle ki he toenga e folofola, ke vete ʻaki ʻi he context ʻo e kikite, ko e ʻaho ʻe taha ki he taʻu ʻe taha. He taimi ʻoku ʻi ai e fakakikite ko eni felāveʻi pea mo e taʻu. Taʻu 1300 kikite pē taha he tohi ʻa Taniela, vete ʻaki eni. Ko e hā hono mahuʻinga? ʻUluaki, fakamanatu ki he toʻu tangata ko eni ʻa e ʻuhinga ʻo e taʻu ʻe 40 naʻa nau ʻalu ai. ʻOua naʻa ngalo ko e talangataʻa ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e tau haʻu kotoa ko eni he ʻikai ke tau mahinoʻi ʻe kitautolu e lolotonga mo e kahaʻu, kapau ʻe ngalo ʻe kitautolu ia ʻa e ʻaneafi. Ka ko e fakamanatu kiate kinautolu ʻa e ʻuhinga ko eni ʻo e taʻu ʻe 40. Naʻe talaange he ʻOtua, hili e taʻu ʻe 40. Ko e kikite foki ʻoku conditional mo e unconditional. Ko eni ia ʻoku kau ʻi he unconditional. Pe te ke ʻi ai, pe te ke ʻi ai, pe ko e hā e meʻa ʻe fai, ko e pehē tuʻu, ko e lea ʻa e ʻOtua, ko e hili e taʻu ʻe 40, te mou hē ai he toafa. Pea ko ʻenau ō mei eni, ko e fuʻu matanikolo naʻa nau ʻi ai. Pea nau toe fai ai e fononga he taʻu ʻe 40. Sai, ko e ʻuhinga e kikite ʻoku ʻuluaki. Pehē ʻe Sīsū, ʻia Sione vahe 14 veesi 29. Kuo u fakahā kiate kimoutolu teʻeki hoko. Koeʻuhi ʻo ka hoko mai ia ke mou tui. ʻUluaki ia. ʻUluaki ke tau tui, ua, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke tau fakamahamahalo. Ke tau ʻilo e meʻa kotoa pē mo tokateu ki he meʻa ʻe kahaʻu. ʻOku ʻikai ke fakamahamahalo. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e sivi eni naʻe fakafaikehekeheʻi ʻaki e kuonga ko eni ʻa e kau ngaahi ʻotua. Talanoa he palōfita ko Selemaia, mou tala mai kiate kimautolu ke tesiʻi ko fē ʻoku moʻoni. Mou tala ha meʻa hoko he kahaʻu pea hoko ia. Ko e siviʻanga eni ʻa kinautolu e ʻOtua moʻoni mo e loi. Ke nau lava ʻo kikite mo tala. Ka ʻoku hanga he ʻOtua ke ʻoua naʻa tau hē, ʻoua naʻa tau fakamahamahalo, ka ne hanga ʻo tuhuʻi tonu mai. ʻOku ʻi ai foki mo e kikite ia conditional. ʻAve kia Siona, ʻalu ki Ninive. Ka hili e ʻaho ʻe 40, he ʻikai te mou fakatomala, ʻe fakaʻauha. Ka ko e naʻe ʻita ʻa Siona, naʻa ne ʻilo ia, ʻe lolou pē finangalo e ʻOtua. Toki fakakakato he ʻOtua ia ʻa ʻene kikite ko ē ki Ninive, hili e taʻu ʻe 100 he kuonga ʻo Nehumi, fakaʻauha ai ʻa Ninive ia. Kae kehe, ka ko e mahuʻinga foki, ko e hā e mahuʻinga ʻo e taʻu ʻe 40, ʻuluaki ke mahino ki he kakai ko eni ʻa e ʻuhinga naʻa nau hē ai, ʻoua naʻa nau toe fou he fehālaaki ko ia. Ua, nau ʻilo e meʻa ʻe hoko he kahaʻu. Ko e ʻOtua ʻoku nau tauhi, ko e ʻOtua ia ʻoku lea, pea ʻoku hoko. ʻOua naʻa nau hē. Pea ke fakalotolahi ʻetau tui. Kapau ko ha taha ʻoku tau muimui ki ai ʻoku pehē, mani. Ko hai ia ʻe toe veiveiua? Kapau ʻoku ne tala pē, pea hoko ʻa e kakato ʻo e kikite ko ia. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou fie lave atu ai he ʻoku lahi e ngaahi kikite ia. Kikite taʻu ʻe 70 ke mou ō ai ʻo ngāue pōpula, mou toe foki mai ki Siuta ki ʻIsileli. Taʻu ʻe 120 e malanga ai ʻa Noa. Kae kehe, ka ko hono ʻomai e mahuʻinga ko eni, pea ko e taʻu ʻe 40, ko e principle ia ʻoku tau vete ʻaki e toenga ngaahi kikite kotoa ʻi he folofola. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, e fakamatala mahino ʻaupito. ʻEletā, fakamolemole, ka ke talanoa mai ange ki he ngaahi kikite kehe kuo hoko ʻi he folofola, pea mo e ʻamanaki ʻoku maʻu ʻi he Kalisitiane ki he ngaahi ʻaho ʻoku tau moʻui ai. Fakamālō ʻaupito e Toketā, pea fakamālō ki he Faifekau heʻene fakamahino mai ngaahi konga ko eni pea ʻoku ou loto pē ke ʻomai kiʻi fehuʻi ko eni ke, ʻoku ou tui pē naʻa tokoni ki he fehuʻi ko eni. ʻOku pehē kiʻi fehuʻi. Malava nai ke tau kei falala ki he lau ʻa e folofola? Can the Bible be trusted? Makatuʻunga pē he, ʻoku tau nofo ha kuonga ʻoku hake mai fakalaka, hake mai mo e tekinolosia, pea ʻoku hanga he meʻa lahi tākiekina pea toʻo e falala ʻa e kakai tokolahi. Pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ke, ʻoku ʻomai ko e ngaahi tohi ko eni naʻe ʻomai ke fai ki ai e talanoa. Tohi ʻa Taniela vahe 2. Pea ʻoku ou tui ko e talanoa mahino pē eni ia. ʻĪmisi ko eni naʻe sio ki ai ʻa Nepukanesa, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange kia Taniela, pea hanga ʻe Taniela fakamahino kia Nepukanesa, ʻoku ʻi ai e ʻOtua moʻui, te ne hanga fakahā atu kia koe e ʻīmisi, pea te ne tala atu e ʻuhinga. Hangē ko e meʻa naʻe lau ki ai e faifekau, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e taʻepau mo e fakamahamahalo. Tala mahino pē he ʻOtua ia kia Taniela, ke tala ki he tuʻi ko Nepukanesa, ʻa e meʻa ko eni ʻe hoko. Kae kehe, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻo ne hanga ia ʻo folahi mai hala fononga ʻo e faʻahinga tangata mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo aʻu ki heʻene foki mai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fakaofo. ʻOku toe hanga pē hisitōlia ʻo fakamoʻoni ki ai. Ko e kātoa ngaahi haʻa tuʻi ko eni meia Nepukanesa, ki Mītia Pēsia, ki Kalisi, ki Loma, ʻo aʻu mai ki he kuonga ko eni ʻoku tau ʻi ai. Fakamoʻoni kātoa hisitōlia, kātoa ʻū meʻa ko eni, hoko kātoa pē ia. Fakatatau ki he lau ʻa e folofola. Taimi ʻoku tau fononga mai ʻo aʻu mai ki he tohi ko Taniela vahe 7. ʻOku toe talanoa pē ʻa e vahe 7 ia, hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki ʻa e vīsone kia Taniela. Pea neongo naʻe ʻikai ke mahino kia Taniela he ʻuluaki uike, ka naʻe lotu pē ʻa Taniela pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamahino kiate ia. Kae kehe, ko e ngaahi vīsone tatau pē, ka ko e ʻuhinga pē ki he meʻa tatau. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kia Taniela, ko e ngaahi monumanu ʻoku ʻasi he folofola, pea fakataipe ki he ngaahi puleʻanga mo e ngaahi fonua. Pea mo e founga te nau hanga ʻo liliu ʻaki ʻa e ngaahi kakai pea mo e fonua ʻi māmani. Tau aʻu mai ko ē ki he vahe 8 ko ē ʻo Taniela, veesi 14. Talanoa ai e tohi ʻa Taniela ia ki he ʻaho ʻe 2300. Hangē ko e meʻa naʻe lau ʻe he faifekau, tohi ʻa Nōmipa 14, veesi 14, ʻaho 14 fakatatau ki he taʻu ʻe taha. ʻA ia ʻoku tau ʻilo kotoa pē ko e kikite lōloa taha eni ʻoku ʻasi ʻi he Tohi Tapu. ʻE tau aʻu mai ko ē ki he tohi ko ē Taniela vahe 9, veesi 24, veesi 27. ʻOku tau ʻilo, ʻai he meʻa naʻe hangē ko e meʻa naʻe lau ʻe he faifekau ki he kikite fekauʻaki mo e uike ʻe 70. Pe ko e ʻaho ʻe 490. ʻA ia ʻi he kikite ko eni, ʻoku ou loto pē ke u kiʻi lave siʻi pē ki ai. He ʻoku ne ʻomai ʻe ia ʻa e uho, pea mo e tefito ʻo e kanokato ʻo e folofola. ʻOku tala mai eni he tohi ko ē Taniela vahe, te u lau pē veesi 27. Vahe 9 veesi 27, ē? Pea ʻe fakamoʻoni ʻe ia ʻa e fuakava mo e tokolahi ʻi he uike ʻe taha. Pea ʻi he lolotonga e uike ʻe fakangata ʻe ia ʻa e fai feilaulau mo e feilaulau tutu. ʻA ia ʻoku tala mahino mai pē heni he kikite ko eni. Ko e taimi ko ē ʻe hoko mai ʻa Kalaisi, pea ko e taimi ʻe pekia ai he kolosi, te ne fakangata ia e ngaahi feilaulau tutu, mo e meʻa kotoa pē naʻe fakataipe kia Sīsū. Fakangata ia he kolosi. Pea naʻe ko e meʻa naʻa tau lave ki ai he kikite ko ē ʻe 2300, ko e kikite ko eni ʻo e uike ʻe 70, ko e konga pē ia ʻo e kikite ko eni ʻe 2300. Pea tala mai he folofola. Pea neongo naʻe fehālaaki ʻa e maʻu ʻa William Miller mo e kakai ko eni he taimi ko ē naʻa nau hanga ʻo feinga ke muimui e kikite ko eni. Naʻe fehālaaki e taimi, ʻa e event. Ka ko e taimi naʻe tonu. Mahino kiate kitautolu ia, ko e ngāue fakataulaʻeiki ko ē ʻa Kalaisi, naʻe hū mei he potu toputapu, mei he potu tapu ki he potu toputapu, ʻi he fale fehikitaki ʻi hēvani. Kamata e fakamaau lahi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he folofola. Kae kehe ko e ngaahi kikite kātoa ko eni. Hangē ko e meʻa naʻe lau ʻe he faifekau ʻanenai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko e fakamahamahalo. Tala fakapatonu mai pē ʻe he ʻOtua ia, fakafounga he kau palōfita mo e kau pēteliake ʻi he senituli lahi ia kimuʻa. He tau fononga mai he lau senituli taʻu eni tau fononga mai ai. Tau sio hokohoko lelei pē ngaahi. Ke foki ki he Taniela vahe 2. ʻOsi kātoa ngaahi puleʻanga hono fakahoko. Pea ʻoku ou manatu ki he malanga ʻa e tokotaha ʻAmelika. ʻO ne pehē, ko e kuonga ko eni ʻoku tau nofo ai, ʻoku tau nofo tautolu ʻi he loulouhi vaʻe, pe ko e ngeʻesi vaʻe ʻo e loulouhi vaʻe. Meʻa pē taha ʻoku tonu ke hoko, ʻoku toe ke hoko mai, ko e teka mai e maka. Pea ʻoku ou tui ʻe toketā kae ʻumaʻā e faifekau mo e kaungā fanongo ʻi he houa ko eni. Hangē ko e fehuʻi naʻe fai ʻe he fakatalanoa he kamata mai. ʻE malava nai ke tau kei falala ki he lau folofola? ʻOku ou tui ko e tohi pē eni ʻe taha. Pe ko e folofola pē eni ʻa e ʻOtua he, ko e meʻa pē ia ʻoku tolonga taʻengata, pea ʻe lava ke tau kei falala ki ai. Ko e ʻuhinga, tau fakamoʻoni kotoa. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē eni, kikiteʻi ʻe he ʻOtua ke hoko. Kuo ʻosi hoko ia. Toe siʻi pē kiʻi meʻa ke fakahoko. Pea mahalo ko e anga pē ki e toketā, mālō. Mālō ʻaupito e ʻEletā mo Faifekau. Hono ʻomai kakato, taʻeuko e lēsoni he uike ni. Ko e konga foki hono faʻa tukuakiʻi kitautolu ko eni he tafaʻaki fakakalisitiane. ʻOku tau ngāueʻaki pē tautolu e folofola ke fakamoʻoniʻi ʻaki e folofola. ʻIkai ʻaupito. ʻOku fakamoʻoniʻi fakasaienisi e folofola. ʻOku fakamoʻoniʻi fakaʻākiolosia. ʻOku fakamoʻoniʻi fakahisitōlia. ʻA ia pē ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ka hangē ko e tapou naʻe ʻomai ʻe ʻEletā, ko e meʻa fakamamahi, hangē pē ko e taʻetokanga ʻa e fānau ʻa ʻIsileli he kuohili ki he ngaahi fakatokanga. Kovi ʻeku loi, ʻe ʻi ai pē mo e niʻihi ʻiate kitautolu he taimi ni te tau taʻetokanga ki he ngaahi fakaʻilonga ko eni. Te fakaʻamu ia, ʻAiki ʻo ʻomai ha tamaʻimata ʻo ha laumālie ʻo hangē ha tamaʻimata moʻui, ke responsive ki he ngaahi fakaʻilonga ʻoku ʻomai he ʻEiki fekauʻaki pea mo ʻetau fononga ʻoku fai. Mālō ʻaupito hono fakamāʻopoʻopo, hono talanoaʻi ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ko ia ke mahino ʻaupito. Faifekau, fakamolemole. Ngalingali, naʻa ke talanoa pē ki heni ʻanenai. Ngalingali naʻe fuʻu fefeka ʻa e tauteaʻi ʻe Sihova e fānau ʻa ʻIsileli. Hili ange ʻa ʻenau taʻefalala he ʻikai te ne lava ʻo ikunaʻi maʻa ʻIsileli ʻa e fonua ʻo e talaʻofa. Sai, ʻoku ou fie fakafoki pē ki he ʻaho ʻaneafi, ē, pea mo e context. Manatuʻi foki ko e fononga eni, ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, te u ʻave kimoutolu ki he fonua ʻo e talaʻofa mei ʻIsipite. Pea naʻa ne talaange ʻi ʻEkisotosi, ko ʻeku ʻāngelo ʻe muʻomuʻa ke ʻave kimoutolu. Ko e hā e meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua? Sai, ka e meʻapango ia, ʻoku tau utu pē ʻa ia naʻa tau tō. Tau lea foki ʻoku tau utu pē ʻa ia naʻa tau tō. Ka e meʻapango pē ia, he ʻoku ʻikai ke, ko e meʻa pē eni ʻe taha ʻoku ʻikai ke lava he ʻOtua. ʻIkai ke lava he ʻOtua ia ʻo ʻave ha taha ʻoku ʻikai ke loto ki ai. Ko ʻenau haʻu ko ē ʻaneafi, fehuʻi ʻaneafi. Ko ʻenau ʻi he matanikolo, ko e pota eni ke nau hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea meʻapango ia he ʻikai ke lava he ʻOtua ia ʻo ʻave koe, ʻo ʻave e fuʻu kakai ko eni, ʻoku ʻikai ke nau loto. He ko e hā hono ʻuhinga? Te nau ō nautolu ʻo taʻelata he fonua ʻo e talaʻofa, he ʻoku ʻikai ko honau loto. Pea ko e ʻOtua ʻoku mateuteu maʻu pē ia ke ne fakakakato ʻene palōmesi. ʻOku ʻikai ke tau pehē ke tau ʻano fuʻu fakaʻohovaleʻi e ʻOtua. ʻIkai, no way. Ē? Ko e talanoa ki he foha maumau koloa. Tauʻatāina pē heʻene fili ke ʻalu, pea mateuteu ai pē tamai ko eni ke ne hanga ia ʻo taʻofi. Ko e fili tauʻatāina. ʻAlu, pea aʻu ki he ʻaho naʻa ne foki mai ai, fuoloa mateuteu pē e tamai mei he ʻaho naʻe ʻalu ai ki he ʻaho naʻa ne foki mai ai. Naʻe ʻikai ke nofo e tamai pea ʻohovale pē. ʻEi foha, ko koe ena kuo ke ʻasi mai. ʻIkai. Mateuteu e ʻOtua, ʻoku ʻomai foki e tohi ko ē ʻa Nehemaia vahe 9 veesi 21. ʻIo, naʻa ke tokoniʻi ʻa kinautolu ʻi he toafa ʻi he taʻu ʻe 40. Ko ia naʻe ʻikai te nau masiva ʻi ha meʻa ʻe taha, naʻe ʻikai fakaʻaʻau ʻo motuʻa honau ngaahi kofu, pea naʻe ʻikai ke ha fufula honau vaʻe. Kiʻi fakakaukau, tau kiʻi fakakaukau ki ai. Muʻomuʻa e meesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Toki ʻalu atu ʻene fai fakamaau. ʻIkai ke nau tali. Pe ʻe hanga fēfē he ʻOtua ke ne hanga ʻave koe ki ʻapi, kapau ʻoku ʻikai ke fie ʻalu koe ki ai. Tatau pē ia, ko e tau pehē ʻOtua, tuku ange pē au ke u faʻiteliha he meʻa ʻoku ou fili ki ai. Pea ʻoku hanga pē ʻOtua ʻo fakaʻapaʻapa. Ka neongo ia, fakaʻapaʻapa ʻenau fili, ka ʻoku ne kei hanga pē ʻo tokonaki. Taʻu ʻe 40, kai mā mei langi. Mo inu vai mei langi pē he ko e tokonaki ʻa e ʻOtua. Ko e fehuʻi. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tokonaki ʻe he ʻOtua mei langi ko e lelei taha ia maʻa e faʻahinga tangata. Hanu nautolu ia. He ʻoku ʻikai ke ʻomai ha meʻa kovi he ʻOtua pea mei he langi. Ko e lelei taha ia kiate kinautolu. Sai, tuku muʻa ke ʻomai e fakakaukau ko eni he tohi ko ē ʻa ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 18. ʻOku ʻikai ha manavahē ʻi he ʻofa. Ka ʻoku tekeʻi atu ʻa e manavahē ʻe he ʻofa haohaoa. He ʻoku ʻi he manavahē ʻa e mamahi. Ko ia ia ʻoku manavahē, ʻoku teʻeki ke fakahaohaoa ia ʻi he ʻofa. Te nau taʻelata kinautolu ia. He ko e hā? He ʻoku teʻeki ke nau maʻu e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku haohaoa. Kae lava fēfē ke fakahaohaoa au ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ke u lava mateuteu ai ke u ʻalu. ʻA ia leva ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne hanga ke hoko ʻetau manavahē, ke ne tohoakiʻi kitautolu ki ai. ʻOua. Ko e ʻOtua, ko ʻene ʻofa, ʻa ʻene ʻofa ko ʻene fuʻu taʻefānoa, tokonaki e meʻa kotoa, ʻikai ke popo honau vala pe honau sū. Taʻemalava ia. Fāmili, pea ke tau ʻilo tautolu pe ko e hā e lōloa. Ko e lōloa ko ē ne tau fononga ki ʻapi ko tautolu fakafalala ai. Neongo kuo ʻosi tukupā pē he ʻOtua e taimi te ne foki mai ai. Ka te ne tokonaki e meʻa kotoa. ʻOku ne fakaʻamu mai ke tohoakiʻi kitautolu ʻaki ʻene ʻofa ʻo ʻoua muʻa te tau manavahē. ʻOku ʻikai ke ne fiemaʻu ia ke tau manavahē ange ki ai. ʻOku ne fiemaʻu ko ʻene ʻofa te ne fakahaohaoa kitautolu. ʻOku tau ʻofa kiate ia, he naʻa ne tomuʻa ʻofa mai. Meʻapango ia ke pehē ke lava he ʻOtua ia ʻo ʻave au ki ha feituʻu ʻoku ʻikai ke u fie ʻalu au ki ai. Pea ko e tali ia ko ʻenau taʻetui ko ē ki he ʻOtua, ʻoange pē ʻOtua ia honau loto. Ka ne tokonaki pē, ʻaki pē ʻene kelesi mo ʻene ʻaloʻofa. He ko e ʻofa ko e fiemaʻu he ʻOtua ia ke haʻane felāveʻi mo nautolu. Te tau aʻu tautolu ki he konga hoko ia. He ko e ʻOtua ne fiemaʻu ʻene felāveʻi. Nau muimui kotoa pē, ka ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ʻe ʻi ai haʻane vā pea mo e ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou fie tānaki atu ai, ʻe Toketā, kapau te ke toki fakaloloto mai ai. Mālō ʻaupito Faifekau, mahino ʻaupito pē tānaki. ʻEletā, fakamolemole, kiʻi fakatalanoa mai ange ki he ngaahi foaki pea mo e tāpuaki naʻe maʻu ʻe ʻIsileli ke nau malava ʻo ngāue fakataha ʻi he pilikimi he toafa. Mālō Toketā. Pea mahino pē ʻi he talanoa pea mo e folofola. Naʻe mahino mai pē ʻa e ʻafio pē ʻa e ʻOtua ia ʻi honau lotolotonga. Pea ʻi he taimi tatau, naʻe kei fiemaʻu pē ke fokotuʻu ha faʻunga pau, ke nau kei taliui pē ki ai. Pea ʻi he tuʻunga ko ia, ʻoku tala mai pē he tohi ko Teutalōnome, vahe 1, veesi 12 ki he 17. Talaange ʻe Mōsese ki he kakai, mou fili mai ha kau tangata poto, kau tangata ʻoku nau loto matala. ʻA ia ʻoku mahino mai, naʻe hanga pē ʻOtua ia ʻo faitāpuekina ʻaki e fānau ʻIsileli ʻa e kakai ʻoku nau maʻu e poto ʻi feʻunga, ke nau tokoni kia Mōsese. ʻI he taimi tatau leva, hanga ʻe Mōsese ʻo fakanofo kinautolu, tala mai ʻi he folofola. Fakanofo kinautolu ke nau pule, pule e faʻahinga ki he toko 1000, faʻahinga ki he toko 100, faʻahinga ki he toko 50, ʻo aʻu pē ki he toko 10. ʻA ia tau pehē pē, hangē ha kau pule fakavahe. Naʻe hanga ʻe Mōsese ʻo vahevahe ki ai, ko e ʻuhinga ko e fatongia ke lava ke feau e fiemaʻu, ke lava ke vahevahe taau ʻa e fatongia. ʻIkai ke ngata ai, hanga ʻe Mōsese ʻo fekau ʻo fakanofo mo e kau fakamaau ke nau tokoni ki ai. Pea naʻe talaange ʻe Mōsese kiate kinautolu, kuo pau ke mou fai e ngaahi fakamaau ko eni ʻi he founga māʻoniʻoni, ʻoua naʻa mou filifilimānako, pea mou fanongo, mou treat pē e case kotoa pē, pe ko e kiʻi case siʻisiʻi pe ko e case lahi, ke tatau kotoa pē. Pea ka toki ʻi ai leva ha case ʻoku ngali ʻikai ke mou lava ʻo solova, pea mou tuku mai leva ke u sio ki ai. Pea ko e faʻunga ia, pe ko e sisitemi ia, mātuʻaki ia mālohi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kia Mōsese, ke tokoni ʻi hono tauhi ʻa e fānau ʻIsileli. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau ʻomai ki he Fuakava Foʻou, ʻoku akonaki lahi e ʻaposetolo ko Paula ʻi he tohi ko 1 Kolinitō vahe 12. Kiate kitautolu ia kamata pē he ʻuluaki siasi, ka ʻoku ʻomai kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni. Hanga he ʻaposetolo ʻo fakataipe e siasi, pe ko e ngāue siasi ki he sino ʻo e tangata. Neongo ko e ngaahi kupu kehekehe, ka ʻoku nau fekauʻaki kotoa. Te nau fekauʻaki kotoa pē, te nau felālāveʻi kotoa pē. Ko e mahuʻinga ko ē ʻo e fakakaukau ko eni mai he ʻaposetolo. Ka ʻi ai ha kupu ʻe taha sino, ʻoku hoko ko ha fakatamaki, ʻoku tonu ke ongo ki he toenga e sino. Pea, tala mai leva he akonaki ʻaposetolo he tohi ko ē vahe 12. ʻOku fiemaʻu ia ke tau takitaha ngāueʻi hono foaki fakatatau ki he foaki ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kiate kitautolu. ʻOku ou tui ko e kau ia he palopalema lahi he ngaahi ʻaho ni. Ko e ʻikai ke tau ʻilo hotau foaki, pea tau ngāue fakatatau pē ki hotau foaki. Ka ko e akonaki mai e ʻaposetolo, tau hanga pē ʻOtua ʻo ʻomai hotau tufakanga, mo hotau ngaahi foaki. ʻOku totonu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e konga ko eni ʻi he. Hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe fakahoko ʻe Mōsese ʻi he konga ko eni mo e fānau ʻIsileli. ʻOku ou tui ko e akonaki tatau pē, mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻe Toketā, kātaki ke toki fakaloloto atu e fakakaukau. Mālō. Mālō ʻaupito ongo tangata. ʻOku ʻomai e fakakaukau lalahi ʻe ua ʻaupito, ʻaupito. Hangē pē ko ʻetau talanoa naʻa tau kamata mai kimuʻa. ʻA e loloto e tohi ʻa Teutalōnome. Loloto ʻaupito, ʻaupito e tohi ʻa Teutalōnome. ʻOku fie pick up e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai. ʻI he veesi naʻe lau mai he tangataʻeiki faifekau ʻanenai, ʻa Nehemaia vahe 9 veesi 21. Pea mo ʻene felāveʻi, pea mo e veesi tefito naʻa tau talanoa ki ai. Ko e veesi ʻoku, ʻi he konga veesi ʻoku pehē, naʻe ʻikai fakaʻaʻau ʻo motuʻa honau ngaahi kofu. ʻOku ʻi ai e mahuʻinga fakalaumālie e talanoa ki he kofu. Talanoa pē ki ai e tohi ʻa Fakahā, fekauʻaki pea mo e kofu ʻo e fefine taʻane. ʻA ia ke kapau te toe tānaki atu ha meʻa fekauʻaki pea mo e tokonaki ʻa e ʻEiki ki he fānau ʻa ʻIsileli, naʻe tokonaki mā fakalaumālie, naʻe tokonaki meʻa, inu fakalaumālie, pea toe tokonaki kofu fakalaumālie e ʻEiki pea mo e fānau ʻa ʻIsileli. Hoko atu, ʻi he ʻaho hono hoko. ʻIo, ka ko ia, ka ko e palopalema, ngaahi meʻa kātoa ko eni tokonaki ko eni, hangē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e faifekau. Ko e fili ia ʻa tautolu, pe te tau maʻu pe ʻikai. Maumau e tokonaki, if we don't choose, ke tau partake he tokonaki ko ia. Hoko atu, mālō ʻaupito e fakatalanoa. Faifekau, fakamolemole, ke talanoa mai angē ki he lāunga ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, he hili ange ʻa e foki mai ʻa e kau ʻasiʻasi. Pea mo e ʻuhinga naʻe kovi ai ʻa e lāunga ko eni kia Sihova. Mālō ʻaupito Peni, ē? Tau manatuʻi pē foki ko e ʻOtua ia, ko e ʻOtua ʻoku tokaimaʻananga. Meʻa kātoa ko eni ʻosi fuoloa pē ʻafioʻi he ʻOtua ia. Ka ko e konga eni he lēsoni eni naʻa ku kau eni he meʻa foʻou eni naʻa ku toki ako heni ē. Ka tuku muʻa ke u lau atu e tohi ko ia Teutalōnome vahe 1 veesi 20 ki he 20. Ko e context eni e ʻuhinga ko ia ʻenau foki ko eni he taʻu ʻe 40. Ko ʻenau ō mai eni kinautolu ko e toafa palani, ko e toe pē ke nau aʻu ki he foʻi, ko ʻenau ofi. Pea nau toe fai ai, ko e context ko eni e uho ko eni ko e meʻa naʻe hoko eni. Ka tuku muʻa ke u lau atu ʻa e Teutalōnome vahe 1 veesi 20 ki hono. Pea ne u pehē kiate kinautolu, kuo mou hoko ki he moʻunga ʻo e kau ʻĀmoli, ʻa ia ʻoku foaki ʻe Sihova ko hotau ʻOtua kiate kitautolu. Vakai, kuo tuku ʻe Sihova ko ho ʻOtua ʻa e fonua ʻi ho ʻao. ʻAlu hake ʻo maʻu ia ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo hoʻo ngaahi tamai kiate koe. ʻOua naʻa manavahē pe loto vaivai. Veesi 22 fakatongaʻi ange. Pea naʻa mou ʻunuʻunu mai kotoa pē kiate au ʻo mou pehē, te mau fekau ʻa e kau tangata ke muʻomuʻa kiate kimautolu, ke nau asiasi ʻa e fonua. Pea toe fakahā mai ʻa e hala ʻoku totonu ke mau ʻalu hake ai. Pea ko e kolo fē ia te mau hoko ki ai. Pea ne u fiemālie lahi ʻi he lea ko ia, pea ne u fili e kau tangata ʻe toko 12 ʻiate kinautolu ʻo tautau tokotaha ʻi he faʻahinga. Ko e toki mahino eni kiate au ko eni, fekau he ʻOtua mou ʻalu ki he kolo ʻo maʻu ia. Pea ko eni ʻoku toki tala ʻe Mōsese ki he toʻu tangata foʻou ko eni. Ko e meʻa naʻe hoko. Fekau atu ke ō ʻo maʻu e fonua ē. Talaange nautolu ia, ʻai ke mau kiʻi ō fakatotolo. Mau fai haʻamau kiʻi fakatotolo. Naʻe ʻikai ko e palani eni ʻa e ʻOtua. Kae kehe ʻoku tau sio, hanga pē he ʻOtua ʻo hangē pē, muʻomuʻa pē meesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Fai honau loto. ʻA eni ko ē ʻoku ʻasi ko ia ʻia Nōmipa. Naʻe talaange he ʻOtua ke ʻave ʻa e tuʻutuʻuni ko ē ʻave toko 12. Taki mei he faʻahinga kotoa pē. Sai, ko ʻenau ō ko eni, fakatokangaʻi naʻe ʻikai ke kau he palani ʻa e ʻOtua ke nau toe asiasi. Ko e ʻOtua naʻa ne talaange ko e ʻāngelo muʻomuʻa. Mou ʻalu loto lahi, ʻalu ʻoua ʻe ilifia, ko e talaange ia ko ē ʻe Mōsese. Ka ʻi heʻenau taʻetui, talaange, ʻoleva ke mau ō ʻo sio ange pe ʻoku fēfē. Pe ko fē hala. Manatuʻi ko ʻenau ʻuhinga ʻenau ʻalu, ko fē hala te nau ʻalu ai. ʻO nautolu ʻo lipooti mei loto. Pea naʻe tonu pē ʻa e lipooti ka naʻa nau hanga twist. Sai, ʻi he Nōmipa vahe 13 veesi 27 ki he 33 ia ka ʻasi ai ʻa e fakakaukau ko ē. Nau haʻu mo e lipooti, ko ʻenau fakatotolo eni. Moʻoni ko e fonua ia ko e moʻoni pē. Fonua huʻahuhu mo e hone. Pea ko hono fua eni ʻoku mau haʻu mo ia. Taʻu ʻe 40 ko ē ʻenau ʻalu, ʻikai ke ʻi ai hanau kai fuluti ai. Tālunga mo e fuluti naʻa nau haʻu ko ia mo eni mei he fonua ni. Pea ko eni. Ka, ʻoku ʻi ai e palopalema ia. Ko e fuʻu kakai ia ai, ko e fuʻu kakai mālohi, ʻā maka. Pea ko e kakai ʻAnaki ia, ko ʻAnaki, ko e matakali ia, pe ko e hako ko eni haʻu ko e meʻa ia ko e saieniti ko eni ko ē ko Kolaiate. ʻA ia leva, ʻoku nau fakatātā, pea nau hanga tolu fakatātā. Ko ʻemau tuʻu, hangē mautolu ha kiʻi fanga kiʻi hēʻē ki he fuʻu kakai ko eni. Ko e taimi ko ē naʻa nau haʻu ai ko eni ʻo ʻomai ʻa e lipooti. Ko e fehuʻi, ko hai naʻa ne fekau kinautolu ke nau hoko ko e kau fakatotolo? Hili ko ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻafioʻi he ʻOtua. Sai, motu pē ko ē ʻenau ʻomai lipooti, ngolu e fuʻu toko 2 miliona. taʻofi ʻe Siosiua mo Kēlepa naʻa hae hona kofu. Ko e fonua kuo huhu mo e hone. Naʻa mau mamata ki ai, ka ko eni, kapau ʻoku fiemālie ʻa Sihova kia tautolu, tau ʻalu hake ʻo maʻu ia, ko kinautolu ko e meʻakai ia maʻa kitautolu. Kuo ʻosi honau mālohi. Tuai ʻene ʻoatu ko eni, ʻai ke nau hanga ʻo tolomaka. Pea kolosi leva ʻa Sihova e nāunau ʻo Sihova. ʻA e taʻetui ʻa e fuʻu kakai ko eni. Pea ko e meʻa leva naʻa nau fai, nau haʻu ʻo lāunga kia Mōsese. Kapau naʻa mau mate pē mautolu ʻi ʻIsipite, pea ko eni kuo ʻomai kimautolu ʻe he ʻOtua ke mau mate he toafa heni. Tau fili ʻe tautolu hatau taki, ke tau foki tautolu ki ʻIsipite. Ko ʻenau mei aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa, kuo ʻai ke nau toe foki. Ka kuo ʻomai e fakakaukau ko eni, ʻoku tulimui holo pē ʻOtua ia tautolu mo ʻene ʻaloʻofa mo ʻene kelesi. Ko ʻetau ʻuhinga ko ʻetau fai ʻetau kiʻi research. Hili ange ko ia ko e ʻOtua kuo ne talamai mou ʻalu hake. Muʻomuʻa pē kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Lele muʻa pē ʻene tokonaki kia nautolu, sai, mou ʻalu hē. Ka kuo ʻomai e meʻa ko eni ke tau ako he ngaahi ʻaho ni. Fele atu e ngaahi twisted information ia ʻi he ʻaho ni. Ko e lipooti naʻe loi. He ʻoku tala ko ē he veesi. Lau ko eni ngaahi veesi ko eni lipooti. Pea naʻa nau ʻomai ʻe nautolu ʻa e ongoongo kovi. Ko e fonua ko ē huhu mo e hone, fonua ʻo e talaʻofa, kuo nau ʻomai ʻe nautolu ko e ongoongo kovi ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ko hai ʻe toe fie ʻalu ki ha fonua pehē, kapau ko e ongoongo ē. ʻA ia leva kuo tuku ʻenau falala, tālunga mo e toko ua ko eni. The truth, ʻoku ʻikai ke toe afe ia. Tatau ai pē pe ʻoku toko taha pe ʻoku toko ua, ko e moʻoni ʻe kei tuʻu maʻu pē ia. ʻOku ou tui pē, ʻe Peni, mahalo, ka ko e meʻa eni naʻa ku ako heni, tā ko e ʻOtua, ne faʻa tulimui heʻetau fakakaukau pea mo ʻene ʻaloʻofa ke ʻomi ai kitautolu. Ka ko tautolu pē ʻo hoko ai eni ia, ka ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo tokaimaʻananga e meʻa hono kotoa pē. Mahalo ko e lēsoni, ʻoku tau ako lahi tautolu pē mei heni. ʻAnefē ia naʻa ku research ʻe fiha. ʻĒmeni, Faifekau, mālō ʻaupito. ʻEletā, fakamolemole, fakatalanoa mai ange ki he hūfakina ʻe Mōsese, naʻe fai pea mo e kakano ʻo e lea ʻa Mōsese kia Sihova, ka ko e hā ʻa ʻetau lēsoni ʻoku lava ʻo ako mei ai. Mālō ʻaupito e Toketā. ʻOku ou nofo pea u fanongo ki he vahe ʻa e Faifekau. Pea u sio loto e tuʻunga naʻe ʻi ai ko ē ʻa Sihova he taimi ko eni. Pea mo ʻene loto ko ē hangē ko e meʻa te u aʻu ki ai. ʻA ʻene loto fakaʻauha e fānau ʻIsileli. ʻI he tuʻunga ko eni ʻoku nau ō mai ki ai. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe lau ko ē Faifekau. ʻA ʻenau taʻetui, ʻenau taʻefiauna, te nau toe fai ʻenau kiʻi poto. Kae kehe, ʻoku aʻu mai ki he tuʻunga ko eni. Kuo houhau lahi e ʻOtua. Finangalo e ʻOtua ke fakaʻauha e fānau ʻIsileli. Ka ʻoku tau aʻu mai ki he Nōmipa vahe 14 veesi 1 ki he 20. Toe fai pē ʻe Mōsese ʻa e toe lotu hūfaki mo e toe tautapa ki he ʻOtua. ʻI he kakano ko eni ʻo e lotu pea ko e tautapa ʻa Mōsese, ʻi heʻene pehē ki he ʻOtua. Kapau te ke fakaʻauha ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, ʻe fēfē nai ʻa e vakai mai ʻa e puleʻanga ʻIsipite, pea mo e ngaahi fonua kehekehe. Loto ko e meʻa mātuʻaki mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. He ko e taumuʻa ngāue ko ē ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga mo ʻIsileli. Naʻe ʻikai ke fakataumuʻa fakapatonu pē ki ʻIsileli tokotaha. ʻĒmeni. Ka naʻe hū e ʻOtua ki ʻIsileli ke nau hoko ko e maama ki he toenga ʻo, ke nau hoko ke hoko ʻa ʻIsileli ke nau hanga ʻo fakafōtunga ʻa e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ʻi heʻenau ngaahi konga moʻui. Ka naʻe fakataumuʻa pehē ʻa e ʻOtua ki he fānau ʻIsileli. Ke nau hanga ʻo fakahoʻata atu ʻa hono ʻulungaanga ʻofa pea ko e ʻOtua moʻoni pē ia. Pea nau hanga ʻo liʻaki e fanga kiʻi ʻotua tamapua ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mahuʻinga. Meʻa pango pē ia, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻanenai e Toketā. Moʻui ngalo moʻoni e fānau ʻIsileli ia. Kai mana pē, ʻoua pē he ʻaho, pou maama he poʻuli, kai mana pē ʻaho kotoa, ʻikai pē ke nau falala nautolu ki he ʻOtua. Taʻetui pē. Ka ʻoku nau ō mai ki he tuʻunga, houhau lahi ʻa Sihova. Pea ko e kakano ē ko ē e lotu ko eni ʻa Mōsese naʻa ne fai tautapa ki he ʻOtua. Kapau te ke fakaʻauha nautolu, ʻe fēfē nai e sio mai. Pea tō ko e kaveinga ni ʻoku hā mahino mai pē he folofola mei Sēnesi ki Fakahā. ʻA e fakaʻamu ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻa ʻene fānau fili. Ke tau fakahoʻata atu ʻa hono ʻulungaanga ʻofa ʻi heʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. Pea mei ai leva, ʻi hotau fāmili, pea mei hotau fāmili, ʻe malava leva ke tau hoko ko e siasi. Pea neongo pe ko e hā e tuʻunga ʻoku tau aʻu ki ai ʻi māmani, hono fakangatangata kitautolu ʻi he COVID-19. Kei fiemaʻu pē ke tau fakahoʻata atu hono ʻulungaanga ʻofa. ʻĒmeni. ʻOku ou mahalo ʻe Toketā ko e konga pē ia ʻoku lava ke fakatalanoa ʻi he mālō. Mālō ʻaupito ʻe ʻEletā. ʻOku māfana, pea ʻoku ongoʻi he taimi lahi, ʻikai ke te ngāue fakatimi. ʻOku ʻi ai e ngeia e timi ko eni ʻoku te kau ki ai ke maluʻi. ʻOku ʻi ai e siasi ʻoku te kau ki ai, ʻoku ʻi ai e tui ʻoku te kau ki ai. ʻOku fiemaʻu ke maluʻi. Pea ʻoku fakafōtunga e maluʻi ʻo e ngeia ko ia ʻi he lotu ko eni ko ē ʻa Mōsese. Ka ʻoku mahuʻingaʻia ʻi he lēsoni fakahisitōlia naʻe hoko he feituʻu ko eni, naʻa mo talanoa ki he meʻa ko ē naʻe hoko he talanoa ko eni. Ko e feituʻu ko eni ko Kātesi Pānia. Ko Kātesi Pānia ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga fakahisitōlia naʻe ki ʻIsileli. Ko e feituʻu ko eni ko Kātesi Pānia, ko e feituʻu ia ʻo e talatau, ko e feituʻu ia ʻo e tau. Pea naʻe mahino pē ki he fānau ʻa ʻIsileli, ko e feituʻu eni naʻe ʻalu ai ʻa ʻĒpalahame ʻo tauʻi e kau ʻAmaleki. Ko e feituʻu ia ko eni, ko e feituʻu eni ʻo e ikuna. ʻOku ʻi ai e feituʻu eni ha kau peʻe, ʻa e feituʻu ko eni. Pea ʻomai ʻe he ʻEiki e fānau ʻa ʻIsileli ki Kātesi Pānia. Ki he feituʻu ʻoku ʻosi ʻilo lelei pē ʻe he fānau ʻa ʻIsileli ko e feituʻu ʻo e ikuna. Ke toki fakahoko ai kiate kinautolu, pea nau aʻu mai ki he feituʻu ko eni, fili e tokolahi. Ke nau ilifia, ke nau sio ki he kau saieniti ko e fanga heʻe, he feituʻu ʻo e ikuna. Pea ʻoku ʻikai ke tau toe kehe tautolu ia pea mei heni. ʻOku ʻomai tautolu ki he feituʻu ni. Pea ko e feituʻu ko eni, hikihiki tēniti pē ʻetau moʻui he ikuna ʻa e ʻEiki. Ka te tau fili pē tautolu, ke tau lotosiʻi. Hangē pē ko ia naʻa tau kamata mai mo ia ʻanenai. Ko e lēsoni ko eni, ko e lēsoni fakahisitōlia, ke tau ako, pea mei he lēsoni ko eni. Hoko atu ki he ʻaho fakaʻosi. Faifekau, fakamolemole, ke talanoa mai ange ki he tohi ʻa Teutalōnome vahe 2 mo e 3. Ka ko e hā ʻa e founga te tau lava ʻo mahino ai ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ke tāmateʻi ʻa e taha kotoa pē ʻo aʻu ki he fānau. Mālō ʻaupito, pea mahalo ko e konga faingataʻa taha eni ʻetau lēsoni. Tau talanoa he meesi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Aʻu mai ki heni ia, ko e lau ko ē, kapau ʻe lau ʻe ha taha ʻa e Teutalōnome vahe 2, vahe 3, ʻoku ʻikai ke tui ki he ʻOtua, pe ʻoku veiveiua. Mahalo ko e ʻosi pē ʻene lau eni, kuo ne pē tatau mai ai pē ia. He ko e fakaʻauha ko eni, ko e kiʻi fakaʻauha. Fakaʻauha ʻoku ke valevale meʻa kotoa pē. Ka ko e vahe 2 mo e vahe 3 ʻoku lōloa ʻa e vahe. Kae tuku pē muʻa ke u ʻoatu ange ʻa e tohi ʻa Sēnesi vahe 15 veesi 16. Pea ʻi hono fā ʻo e toʻu tangata, te nau toe haʻu ki heni. He ʻoku teʻeki ai fonu ʻa e angahala ʻa e kakai ʻAmoli. ʻOku talanoa mai ko ia ʻEkisoto, ʻoku talanoa ko e muʻomuʻa ʻeku ʻāngelo ʻe ʻomai kimoutolu ki he kau kakai ʻAmoli, ʻo faʻa ʻasi pē ʻa e kakai ʻAmoli. Manatuʻi kapau ko e lave pē ki he kamataʻanga he, ko e ʻOtua ko ʻene fai fakamaau, ʻoku muʻomuʻa pē ʻene ʻaloʻofa, ʻene meesi, pea toki muimui atu ai ʻene fai fakamaau. Pea ko e puleʻanga ʻe malangaʻi ia, ongoongolelei ʻo e puleʻanga ʻe malangaʻi ki māmani kotoa pē ko e meʻa fakamoʻoni, pea toki hoko e ikuʻanga. ʻA ia ko e ʻOtua eni ʻoku tau fakakaukau atu ki heni. ʻOku fihi anga pē ʻa mahino ʻoku fakalilifu eni. ʻA e tāmate ko eni. Naʻa nau fononga atu he niʻihi, hako ʻĪsoa, naʻa nau ʻalu peace pē, te mou fakatau mei ai. Ko eni ia, naʻe fakaʻauha tāmate e meʻa kotoa. Ko e meʻa pē ʻoku haʻu ki heʻeku fakakaukau. Tatau ai pē, pe ʻoku aʻu ki ha tuʻunga ʻoku taʻemahino kiate au, ʻoku kei fiemaʻu pē ke u falala ki he ʻOtua. Neongo ʻene ʻikai ke mahino kiate au ʻa e meʻa faingataʻa ko eni. Ko e meʻa eni ʻoku ou hanga ko ē ʻo ʻiloʻi. Naʻe muʻomuʻa ʻene ʻaloʻofa ʻia Siona ki Ninive. Naʻe ʻalu ʻene ʻalu ko ē ki ʻIsipite, naʻe muʻomuʻa pē ʻene meesi mo e ʻaloʻofa. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe tolu, palālele ai mo e pōpoaki ʻāngelo ʻe tolu. Ko e kole ko ē ke nau haʻu, kole ke nau lotu. ʻIkai ke tali ia. Kole hono ua, kole ke nau ʻalu ki tuʻa mei ʻIsipite. Tatau ia mo e ʻalu ki tuʻa mei Pāpilone. Kole hono tolu, naʻe distinction, ʻe naʻe mā, fakafaikehekeheʻi, ko e taʻataʻa, mo kinautolu naʻe moʻui. ʻA ia leva ʻoku ne hanga ʻo ʻomai leva. Sōtoma, naʻe ʻalu e ʻāngelo toko tolu. Nofo taha mo ʻEpalahame, ʻalu e toko ua. ʻOku muʻomuʻa maʻu pē ʻa e meesi ʻa e ʻOtua kiate au. Neongo e ngaahi meʻa fakafaingataʻa ko eni kiate au, e tāmate ko eni. Manatuʻi, ke tau manatuʻi, ko e mate ʻanga ua. Ko e mate ia ko ē ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu ke tau kau ai. ʻIkai ke tau ʻilo ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku haohaoa ai. Mate ʻa e niʻihi ko eni, meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi, ʻoku talanoa mai ʻa ʻAisea 55 veesi 8, pea mo e 9. ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ko hoʻomou ngaahi mahalo ʻa ʻeku mahalo. Pea ʻoku ʻikai ko hoʻomou ngaahi hala ʻa hoku ngaahi hala. He ʻoku hangē ʻoku māʻolunga hake ʻa e ngaahi langi mei he māmani, ʻoku pehē hono māʻolunga hoku ngaahi hala. He ʻikai ke ʻi ai ʻetau fakakaukau fakaetangata ke tau hanga ʻo puti ia ki hē. He ʻoku ʻikai ke, ko e houhau ʻa e ʻOtua ʻoku hangē ko tautolu, ʻoku te tupulaki hake pē te fuʻu ʻita ʻi ha meʻa ʻoku hoko. ʻIkai, ko e houhau ʻa e ʻOtua ia fakatatau mo hono ʻulungaanga māʻoniʻoni. Pea ʻoku just. Ka ʻoku manatuʻi pē ko e mate ʻanga ua ko ia ʻoku tau lau ki ai. Moʻoni ia naʻe kakai naʻe tāmate hē. ʻIkai ke tau ʻilo ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Neongo ʻene faingataʻa ko eni kiate au ke mahinoʻi, ʻoku fiemaʻu pē ia ke u kei tui pē au mo falala. Neongo e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi tohi ko eni, ka ko e ngaahi tohi ko eni, ko e tohi ia ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ke tau ako pē mei ai. Lahi atu pē lēsoni ia ke tau ako pē mei ai. ʻOua naʻa hoko eni ia ko ha meʻa ia ke u tafoki ai mei he ʻOtua. Totonu ke hoko eni ia ke ne toe fakamaʻu ai. Neongo ʻene faingataʻa, ka u kei muimui pē ki ai. ʻOku ʻomai Teutalōnome vahe 29 veesi 29. Ko Mōsese pē eni. Ko e ngaahi meʻa lilo ʻoku ʻa Sihova, ko hotau ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa kuo fakahā, kuo fakahā, ko e ngaahi meʻa ʻa tautolu mo ʻetau fānau ʻo taʻengata. Koeʻuhi ke tau fai ʻa e lea kotoa pē ʻo e fono ni. Neongo e ngaahi potohi ʻoku faingataʻa, fakalilifu ʻetau fanongo ki ai. Ko e meʻa ʻoku hā mai, ko e meʻa ia kia koe pea mo au. Ko e meʻa ʻoku lilo, tukuange ia ko e meʻa ʻa e ʻOtua. ʻI ai pē taimi te ne toki hanga ʻo vete mai ia kia koe pea mo au. Manatuʻi, ko ʻetau fononga ki ʻapi. Ko e fakapapauʻi ʻe au ʻoku ou tui, tatau ai pē faingataʻa faingofua, faingamālie faingatāmaki, te u kei tui pē au. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki faifekau, hono tali e fehuʻi ʻoku ʻikai ko ha fehuʻi faingofua. Mahino ʻaupito e fakamatala. ʻEletā, fakamolemole, tau ō mai ki he fakaʻosi. Fakamaliʻi mai ange ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e ngaahi pole ʻo e moʻui, ʻoku ngali tuʻufihi ki he Kalisitiane, ke ne fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō, Toketā. Pea, meʻa pē ko ē ʻoku tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi, pea ko e folofola ko eni mai ke huluhulu ʻaki e fakaʻosi, ʻoku ou loto pē ke ʻomai ke toki ofi ange kiate kitautolu. Hangē pē ko e meʻa mai Toketā kae ʻumaʻā e faifekau. ʻOku ou fakakaukau ki he fakakaukau ʻe ua ko eni. Ko e pole pe ko e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia. Ko e meʻa ʻe ua. Ko ʻete fili ki ai. Pea ko e ngaahi pole ni, ʻoku ʻikai ke lava ke tau fai haʻate fili. ʻOku haʻu pē. Whether you like it or not. ʻOku ou tui pē he hangē ko e meʻa ko e meʻa mai pea ko e meʻa mai faifekau. Ko e pē ngaahi fili naʻa tau fai he kuohili. Naʻa tau ʻalu ʻo aʻu ki he faʻahinga tuʻunga. Pea tau tafoki mei ai. Ko e fili pē ia ʻa tautolu. Pea ko e pole mo e faingataʻa ko ia, ko e ola pē ia ʻetau fili ʻa tautolu fakafoʻituitui. ʻA e tafaʻaki leva ʻe taha. Hangē ko e tali ko ē ʻa Sīsū kia Filipe. ʻI he fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe Filipe kiate ia. ʻI he tohi ko ē ʻa Sione vahe 14 veesi 9. Hā hono fuoloa ʻeku ʻiate kimoutolu, ka ʻoku teʻeki ai pē ke mou ʻilo au. ʻOku ou tui ʻe Toketā kae ʻumaʻā e faifekau he houa ko eni. ʻOku ʻi ai ngaahi fili, ʻoku ʻi ai ngaahi pole ia te tau fehangahangai mo ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau fili ʻatautolu ki ai. Hangē pē ko Siope. Hoko mai ngaahi meʻa, ngaahi faingataʻa ia, naʻe ʻikai ko ʻene fili ia. ʻIkai ko e nunuʻa kovi ia ʻene fili. Pea ko e meʻa ko ē naʻe loto ʻa Sīsū ko ē ke fakamahino kia Filipe. Naʻa nau fononga holo pē mo Sīsū. Ngaahi feinga ʻa Sīsū ke ne fakamoʻui e kakai tokolahi. Taimi tatau pē, kei feinga pē kau taki lotu ke nau hanga ʻo fakapoongi ʻa Sīsū. Pea ko e ngaahi meʻa pē te tau feʻao mo ia. Tau tefito ki he kuonga ko eni ʻoku tau nofo ʻi he ngataʻanga ʻo taimi. ʻOku ʻi ai pē ngaahi pole ia, heʻikai ke ʻi ai haʻatau fili, toko pau pē ke haʻu ia. Hangē ko e meʻa lave ki ai e faifekau ia ʻanenai. ʻE ngaahi meʻa ʻikai ke tau lava tautolu ia ʻo fakamatala. ʻIkai ke tau lava tautolu ʻo mahino. Ko e meʻa pē ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, tau kei falala pē ki he ʻOtua. Tuku kakato pē ʻetau falala ki he ʻOtua. Tatau pē pe ko e hā. Pea he tuʻunga leva ko ia ʻe Toketā, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga pē ke tau hanga ʻo fakapapauʻi ʻa ʻetau tui, ʻi he taimi ʻoku tau fehangahangai ai mo ha faʻahinga pole. Pea ko e meʻa, ʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni ko ha meʻa ke ne hanga ʻo siviʻi ʻa kitautolu. Tautautefito ki he kuonga ko eni ʻoku tau nofo ai, ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ko e ngataʻanga pē ʻeku kiʻi fakalavelave ki ai Toketā, ko u tuku atu pē ke toki fakakakato atu hono fakakakato, hono fakaloloto ʻo e fakakaukau. Mālō. ʻIkai ʻaupito ʻe ʻEletā kae ʻumaʻā e faifekau, ʻikai ke toe ʻi ai ha tānaki ki heni. Ka kimuʻa ke tau fakaʻosi, toe ʻoatu pē ha kiʻi faingamālie ke mou ʻomai pē haʻamou talanoa, ʻoku fuʻu mahino ʻaupito hoʻomou talanoa he ʻaho ni. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku fai tāpuekina mavahe ʻe he ʻEiki ʻeku moʻui he fanongo ki hoʻomou pakipaki. Kimuʻa pē ke tau fakaʻosi, ʻoatu pē ha kiʻi taki miniti ke mou ʻomai haʻamou fakakaukau. ʻEletā, kamata mai koe. Kiʻi fakakaukau pē ʻoku ʻomai ke fakamāopoopo ki he fakakaukau ʻo ʻetau talanoa he lēsoni uike ko eni. ʻI he talateu ʻoku pehē mai he pene kaunanga, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku totonu ke tau manavahē ki ai ki he kahaʻu. Absolutely. Tuku kehe kapau kuo ngalo ʻa e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai maʻatautolu he kuo hili. We have nothing to fear. Pea ʻoku ou fiemaʻu pē ki he talanoa ko eni, ʻoku ou tui ko e fakamoʻoni eni ʻatautolu tokolahi. ʻOku ou lolotonga ʻi falelotu ni. Pea ʻoku ou fiemaʻu pē aʻusia ko eni, ko e ʻuhinga ko e tataki ʻa e ʻOtua. Taimi ko ē naʻa mau fehangahangai ai e siasi pea mo e pole lahi ko eni, ko hono feinga ke tā fakafoki ke nō e falelotu. Fakatau ki tokolahi, kau he moʻunga faingataʻa mo ena. Kae kehe, fakanounou talanoa. Taimi ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ki he siasi ʻa e fuʻu paʻanga lahi ke fakaʻosi ʻaki e moʻua. Kau e ngaahi meʻa ʻikai pē ke toe ngalo he moʻui. Pea ʻoku ou tui ʻe kāinga fanongo, tautefito ki he kāinga Misipa. ʻIkai ke totonu ke tau toe manavahē ki he kahaʻu. Tuku kehe pē kapau kuo ngalo ʻiate kitautolu ʻa e fakaofo ʻa e ʻOtua. Amen. Ka mahalo ko e meʻa pē ʻoku ou loto ke ʻomai ke fakaʻosi ʻaki, fakamāopoopo ʻaki. ʻE Toketā, ka mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā. Ngataʻanga ʻo taimi. Totonu ke tau toe falala lahi ange ki he ʻOtua. Mālō. Amen. Amen. Mālō ʻaupito ē. Pea fakamāfana ē. Ko e hā, ko e lēsoni mei he hisitōlia ʻa Mōsese. Fele atu ʻa e lēsoni ia. Lēsoni ʻuluaki, be humble. Fiemaʻu ʻaupito ia. Pea mo ʻetau tui ʻo talangofua ki he ʻOtua. Tatau ai pē ʻalomālie, ʻalotāmaki, faingamālie mo e faingataʻa. Fie fakamanatu kiate kitautolu, ko e toko ua pē mei he fuʻu kakai, naʻe ʻosi mateuteu e ʻOtua ke ʻave kinautolu mei ʻIsipite ki he fonua talaʻofa, ʻe 2 miliona. Toko ua pē naʻa na ʻū. Toko ua pē naʻa na ʻū. Naʻa nau fononga mo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau vā fakafoʻituitui pea mo e ʻOtua. Toko ua pē naʻe ʻi ai hona vā fakafoʻituitui pea mo e ʻOtua. Pea ko Kēlepi pē pea mo Sōsiua. Kuo mateuteu e ʻOtua ke ʻave kitautolu. Naʻa nau ngaohi e kiʻi ʻīmisi. Ko e fakatokanga kiate kitautolu ia e ʻāngelo, ʻo pake ʻāngelo ʻe toko tolu. Ko ia ʻe lotu ki he manu fekai mo hono fakatātā. Ko e meʻa naʻa nau ngaohi, ko e kiʻi manu, hūfanga he fakatapu. Pea nau lotu ki hono kiʻi ʻīmisi. ʻOua muʻa naʻa tau hoko ko e fakahouhau. ʻOku ʻikai ko e pehē ko e ngaohi ha meʻa ke te lotu ki ai. Lahi pē fanga kiʻi ʻīmisi ia, fanga kiʻi monumanu pē te tau ngaohi pē ʻe tautolu ke tau lotu ki ai. ʻOku ʻikai ko ha meʻa hā mai. Malava pē ke hoko ha meʻa ʻoku te maʻu. Lahi ʻaupito e lēsoni. Kae manatuʻi ʻetau veesi tefito. Naʻa nau inu pē mei he maka ʻe taha. Naʻa nau kai pē pea mei he maka ʻe taha. ʻA ia ko e maka ko ia ko Kalaisi. Pea naʻe neongo ʻa Mōsese naʻa ne tā. Ko e talangataʻa ʻa Mōsese hono toe taaʻi tuʻo ua ʻa e maka. Naʻe fekau ko ē ke lea ki ai. Ko e talanoa ko eni, ko e talanoa ia e palani fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Kuo ne mateuteu ia ke ne ʻave koe mo au ki ʻapi. ʻOku ne fiemaʻu pē ʻene ʻofa, ko e meʻa ia ivi mālohi ke ne fusiakiʻi koe pea mo au kiate ia. That's it. Kuo ne mateuteu ia. Tau lea pē ki he maka, he ko e maka eni ʻoku tau fononga pē pea mo ia. ʻOua naʻa tau toe tā. ʻOua muʻa naʻa tau toe tutuki tuʻo ua, kuo feʻunga ʻānoa pē ʻa e pekia tā tuʻo taha ʻa Kalaisi. ʻI he taimi ni, ʻoku ʻatā pē kiate koe pea mo au ke ta lea pē ki ai. Ke ne hanga ʻave taua, mo langa ai hota vā pea mo ia, he kuo ne mateuteu ke ʻave taua ki ʻapi. Mahalo ko e fakakaukau fakaʻosi pē ia. ʻĒmeni. 2 Kolinitō vahe 10, veesi 3 pea mo e 4. Pea naʻa nau kai kotoa pē ʻi he meʻakai fakalaumālie pē taha. Naʻa nau inu kotoa pē ʻi he inu fakalaumālie pē taha. Naʻa nau inu mei he maka fakalaumālie ko ia, ʻa ia naʻe muimui ʻiate kinautolu. Pea ko e maka ko ia ko Kalaisi. ʻĒmeni. Mole, ke fakaʻosi mai ʻetau vahevahe lēsoni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻAfiona. ʻIo. Fiefia, ko e fiefia ʻemau ai. Ko e folofola maʻa mo e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Kuo ke tala fakapatonu mai, Tamai, ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko he kahaʻu, pea ke hanga ʻo ʻomai mo mau akonaki, mau fakahinohino, Tamai, ke ʻoua naʻa mau tō mei he ʻapi kuo ke hanga ʻo teuteuʻi. ʻĒmeni. ʻIo. Ua. Pea ke tataki muʻa kimautolu. Fakatuʻu maʻu hoʻo ʻofa ʻi homau ngaahi loto, Tamai. Tuku muʻa ke ʻata atu ho ʻulungaanga ʻofa ʻi homau ngaahi moʻui. Pea ke mau tuʻu maʻu hangē ko e maka ko ia kuo mau fanongo ai he folofola ʻa e ʻAfiona. Mau nofo maʻu he ʻAfiona. Ke ʻiloa kimautolu ko hoʻo fānau. Mau lotu ʻi mautolu pē Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō e meʻa mai. Mou meʻa ā, pea ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina kimautolu.